O ine ndzaenda, ine ndzaenda, ha ine ndzaenda kumtumikira Yawe. Malawi ndaenda, Mozambiki ndaenda, South Africa ndaenda kumtumikira. O ine, ine ndaenda, ine ndaenda, ha ine ndaenda kumtumikira Yawe. Joburg ndaenda, PE ndaenda, o ine ndaenda kumtumikira Yawe. Mpumalanga ndaenda, Cape Town ndaenda, ha ine ndaenda kumtumikira. O ine, ine ndaenda, ha ine ndaenda, ha ine ndaenda kumtumikira Yawe. Joburg ndaenda, Malawi ndaenda, konseko ndaenda kumtumikira Yawe. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 21 July 2023, subtopic malodza. Joburg muli bwanji? Fire, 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 fire! Believer, tili ndi overnight lelolo. Ndimati ndikumemeni ino amene mukuchokera matauni ang'onoang'ono kuzungulira Joburg. Tikukumana pa MTN ku church ija ya Living Waters. Believer, bwerani tidzaonane maso ndi maso paphapha. Mulungu amene ni Mulungu wabwino kwambiri. Mulungu ameneyi amatipasa ife minofu. Khwerere idzalira, ndi usiku wa mapemphero. Believer, tikuyamba chama 8 mpaka na chama 4. Kodi muli mbali iti? Muli ku Randburg? Tabwerani. Muli mbali iti ya Joburg? Kensington? Tabwerani. Mukuchokera mtawuni mwenemwenemu? Tabwerani. Ku Krugersdorp? Tabwerani. Inu amene muli ku Capital City, ku Port chani, haleluya, Pretoria, tabwerani. Diepsloot, tabwerani. Fire, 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 fire! Maso paphapha. Believer, ndinako kutsimikizika mtima kuti lero ikhala tsiku yoonana. Ndi mukafika nenani, "Ndine wakuti." Pajatu kuli chigulu cha anthu ambiri ena, mukacheda mudzapeza itadzadza. Haleluya, haleluya, haleluya! Mwana Mulungu, and Sunday tikakhalanso tili pamenepa kuyambira 8 o'clock mpaka na 12 o'clock. Tikangomaliza, tili ndi malonso ena amene tikakumane kukamanga ndi kudalisa ukwati. Ndayiwalanso malo, taonani. Haleluya! Komano mukafika ukuko, tidzanyamukira limodzi 12 o'clock kupitanso mbali ina. Mundikhulukira, malo ndayiwala, napasuda pompano pompano iti. Haleluya, haleluya! Ati ndekuti mwakalambatu. Ayi, kukalamba anthu savomera paja. Chabwino, dzulo tinali pano, timanena kuti nkhutukumve, chinzimu cha mkazi wa Loti, nkhutukumve. Tikamanena kuti nkhutukumve, amachita chimene aletsedwa kuti usachite. Nkhutukumve, ukamuwuza kuti khala, ndi pamene iye amanyamuka. Kumeneko usapite, ndi pamene amauyamba ulendo opita kumeneko. Nkhutukumve, ulendo sofunika kucheukacheuka, mpamene maso achali mwamwa mwamwa kuyang'ana mbuyo. Sodomu ndi Gomora Mulungu adayiyatsa. Dzulo tinaona ife madala Abrahamu kubwera ndikudzayima ndikusuzumira, akuti kuona utsi ukukwera ngati utsi wa ng'anjo, chilichonse chitapserera, makani onse aja kupserera. Mwano wonse amuna aja ku Sodomu, kukula mtima konse kuja kupyerera, maufiri, mausatanismu, zonse zija kupyerera. Believer, ndikutsimikizire, makani akuchitika lerowa, mwano ukuchitika lero, tiziwanda timene tikuzunzazunzali, believer, tamvera, zidzapyerera tsiku limodzi. Mulungu timpembedza yakanenanena, patalike pafupike, chidzachitika. Adasalaza Sodomu, adapsereresa Sodomu. Moto wokhala ngati mvula udagwa pa Sodomu. Anthu adamwalira pa Sodomu, akamwene Loti kumwalira pa Sodomu, onse zimfiti zonse zidatha. Haleluya! Chimandikhudza ine, mayi wopulumuka pulumuka kale, mayi wochoka kale mSodomu, mayi adali kumtunda kale, mayi woyamba kale ulendo ochewuka, auchewuka, mayi wachigwirizano, mayi olekaleka kale, akudzichewukiranso. Adadzisiya koma udzichewukira. Nchokhudza ichi, nchokhudza. Ambiri adzadza ntchalitchi lero, nkhurukumve, nkhurukumve, nkhurukumve. Mamuna wa mwini usamayende naye, koma nkhurukumve ali kakaka. Mamuna wa mwini, nkhurukumve, nkhurukumve. Usamakhulupirire mankhwala, ndi pamene ali ndi dzitumwa. Nkhurukumve. Bizinesi ndalirani yawe, mpamene akupita kwa sing'anga chimwala. Nkhurukumve. Ena apenga nazo misala. Nkhurukumve. Mkazi akufunika kumamukonda mamuna, tidzimumvera. Nkhurukumve sachita zimenezo, sachita zimenezo. Chinzimu cha mkazi wa Loti, usachewuke, mpamene adachewuka. Zotsatira, adasanduka mwala wa mchere, mwala wa mchere. Ndeni mafuna ndikulimbikitseni, believer, ambiri asanduka ngakhale kuimba kolasi, koma ndi chimwala cha mchere. Ena sakumveka mtiti wawo. Ana aloti sadalabadire kuti amayi sakumveka kuthamanga. Amayi wali bwanji? Ndiyang'ane mayi anga imapati. Aa, maso kutsogolo, thamanga, dziko ikupyerera, thamanga, pulumutsa moyo wako, maso kutsogolo. Ndi angati amene simukumva mdidi wa makolo anu? Ndi angati amene simukumvanso mdidi wa intercessors anu? Ndikunena pano, ina kundivomereza, busa, ndidali ndi nzanga ine, tinkapemphera limodzi, koma mdidi wake sikumvekanso, ali zii, achewuka mbuyo. Nkhutukumve. Ndidali ndi mtumiki mzanga, koma pano mdidi wake sikumvekanso, kuli zii, nkhutukumve. Tidali naye mayi wachigwirizano, koma lero kuli zii, siukumveka mdidi. Nkhutukumve. Asanduka mwala wa mchere, ndi chulu cha mchere, kuyitanisa mbuzi, kuyitanisa atonde, kusayerapo dziwero. Nkhutukumve. Mwana Mulungu, loleni kuti tigawe katundu amene Mulungu atipasa lero. Tikukambirana lerolo pa subtopic nkunena kuti malodza. Malodza, sindikudziwa kuti nchichewa kapena nchisena. Malodza, zolaula. Mawu awo akamabwera kuti malodza, ndikuti pachitika zinthu zimene sizidayenere kuchitika, koma zoyipa. Zikakhala zabwino, mwina anthu amanena kuti koma ndiye pachitika zozizwa. Koma zinthuzo zikakhala zoyipa, zopanda khalidwe, zimanenedwa kuti malodza. Loleni kuti ndiwerenge, mwana Mulungu, kumapeto kwa chapter 19, buku la Genesis. Malodza, malodzawa awa ndi malodzawa. Zimandikhudza bwanji? Buku la Genesis chapter 19 verse, Kuyambira verse number 30. Haleluya. Mawu a Mulungu akunena kuti mawu otsogolera gwero la Aamoni ndi Amowabu. Malodzawa. Verse number 30. Ndipo Loti anabwerera kutuluka ku Zowari, nakhala mphiri ndi ana a akazi awiri pamodzi naye, chifukwa anaopa kukhala m'Zowari, ndipo anakhala mphanga iye ndi ana ace aakazi. Woyamba ndipo anati kwa wang'ono, Atate wathu akalamba, ndipo palibe pa dziko lapansi mwamuna amene adzalowa kwa ife monga amachita pa dziko lonse lapansi. Tiye tiyamwetse atate vinyo, tidzagonana naye, kuti tisunge mbewu za atate wathu. Malodza, malodza awa. 33 Ndipo anamwetsa atate wawo vinyo usiku womwewo. Woyamba ndipo analowa nagona naye atate wake, ndipo sanadziwa pomwe anagona ndi pomwe anauka. Ndipo panali mmamawa, woyamba anati kwa wang'ono, Taona, ndinagonana ndi atate wanga usiku walero, timwesenso iye usikunso, udzalowe nugone naye, kuti tisunge mbewu ya atate wathu. Ndipo anamwesa vinyo atate wawo usiku womwewo. Wang'ono ndipo anauka nagona naye, ndipo iye sanadziwa pomwe anagona ndi pomwe anauka. Ndipo ana akazi awiri a Loti anali ndi pakati pa atate wawo. Malodza. Woyamba ndipo anabala mwana wa mamuna, namutcha dzina lake Mowabu. Yemweyo ndi atate wa Mowabu kufikira lero. Malodzawa. Wang'ono ndipo anabala mwana wa mamuna, namutcha dzina lake Benami. Yemweyo ndi atate wa Aamoni kufikira lero. Malodza. Believer, malodza awa, malodza. Zosayenera kuchitika izi. Pachitika nyansi apa. Chimene ndimayikondera Baibulo, sibisa kanthu. Ndimafuna ndilize khwerere, mwana Mulungu. Bukhu iyi tikamana ndi bukhu loona, simabisa chichewayi. Zinalembedwa kuti tiphunzire. Ndinene ndi wina amene makakamira zachabechabe kuti a Baibulo mwadalemba Davide akazifolo, Baibulo mwadalemba Solomo akazambirimbiri, ndi mitala tikhoza kukhalana. Zidalembedwa kuti tiphunzire. Kodi mitala ya Davideyo idatha bwanji? Solomoniyo ndi mitala yakeyo zidatha bwanji? Suja adagwa kupembedza mulungu ya apongozi chifukwa chionesera chikondi pa mkazi wake? Akuti mkazi amafika, "Solomo, mandikonda?" Akati, "Yes." "Ngati umandikonda, ditiyo ndiperekeze, popeza lero ndi date yakwathu, timapembedza mulungu wa mwezi." Ndipo onetsera chikondi a mfumu a Solomo ankamperekeza mkazi wache kagwadira milungu yakufa. Mitala si yabwino. Zidalembedwa kuti tiphunzire. Zidalembedwa, zidalembedwa potichenjeza. Buku iyi sibisa kanthu iyi. Buku iyi imaulula iyi. Believer, zikuchitika apazi malodza, malodza. Tikamanena kuti malodza, zimene zachitikazo nzododomesa. Tikamanena kuti malodza, zimene zachitikazo zioneka zombwambwanira nako. Malodza, malodza awa, malodza yawa. Mwana kugonana ndi atate wake, malodza yawa. Zikuchitika idzidzi nzosayenera kuchitika, malodza, malodza, malodza. Ena adanenapo kale, mwina adali ku ntchito kudzauza akazawo, akazanga, zimene ndakumana nazo lero, malodza enieni. Banja ndi malodza enieni. Oh, haleluya, haleluya, malodza. Mwana Mulungu, tamvera, Baibulo inena kuti Loti ndi ana ake awiri ndi amene adasala mmoyo Sodomu atatenthedwa, akazawo a Loti atasanduka mwala wa mchere. Ndimakondwera kuti dzina sanatipatse, amangoti mkazi wa Loti, chifukwa mayi ameneyi amakhumudwisa. Mayi wopulumuka pulumuka kale kugwa mmapeto, mayi wodzozedwa kale kugwa mmapeto, adangoti mkazi wa Loti. Anaopa kuti iyi chinzimu chikhoza zakhala mwa ana ambiri, chifukwa anthu sachedwa kutsanzira mayina. Akamati dzina inja m'Baibulo, alesa amangotenga. Believer, ndikuchenjeze, si mayina onse amene alembedwa m'Baibulo muti ungathe kutchula mwana wako, ayi. Musamalaswa ni mayina. Mayina enawa ndi Majezebeli, musatchule ana anu. Mwana mukuntchula kuti Ahabu kuti tayipeza m'Baibulo, kodi mukundziwa Ahabu? Zotsatira zake, believer, ana ampira kupenga mayina. Ndiyamika kuti sadantchule dzina, mangoti mkazi wa Loti. Akazi ambiri amene adachita mombwambwanira nako, mayina awo satchuka, amangoti mkazi wa Loti, mkazi wa Loti, mkazi wa Yobu. Ena jamundu momwe akumbukira sama kuti mkazi amene alembedwa dzina lake ndikuti adachitako zamphamvu. Tili modzika ndi chinkazi choyipa chokha chimodzi adatipasa dzina, Chijezebeli, chinkazi cha Ahabu. Mwana Mulungu, tikuyendera limodzika. Baibulo lina kuti Loti ndi ana ake adapita kakhala pa phiri, ankakhala mphanga. Ndi anawa adaganiza mombwambwana, ali mphanga, ali ndi atate awo, ali mphiri, ali ndi atate wawo, akunena kuti mene dzikuonekeramu pa dziko pano pavuta, atatewa akalamba, ndalayi ikupita iyi, kodi ndani adzatikwatire? Tidzabala ndi ndani? Pakuti pa dziko lonse lapansi palibepo amuna amene akhoza kutikwatira, amene tikhoza kugona nawo nkubala. Malodza, kumbwambwana kwakulingalira. Omvera, mundivomereza, nthawi iyi nkuti anthu alipo ku dzikoku, sikuti adalipo yekha Loti ngati mamuna. Aa, musayiwale kuti kudali abusa a Loti, musayiwale kuti kudali abusa a Abrahamu, musayiwale kuti nthawi imene nkuti anthu alipo ambiri. Mundimve, mwana Mulungu, kaya anawaganiza mombwambwanawa, ana akulankhula mosayenerawa, ana zimene kunena zisidzabwino idzi. Baibulo lina kuti adakambirana ana akazi awiri ndikukambirana kuti bwanji ati aa, bwanji mkulu iti mmwesa amene timuledzerese, mkulu amene akaledzera madala amenewa tigonane nawo kuti tisunge mbewu. Eti wamkuluyo ndi amene adamba kumuza wang'ono mwansanga kwambiri. Ana, I don't know kuti mowa adaupeza kuti, adauphika mowa ndi ndani. Baibulo ili chete. Believer, adamwesa mdala wawo, adamuledzeresa. Mwana wamkulu adagonana ndi bambo ake. Malodza. Dzidatere padalibenso chinsinsi, kamuza ng'ono wake kumfotokozera, usiku ndagonana naye bambo, usiku ndamwesa kachasu, usiku ndagona naye, usiku unonso tichita pulani, iwenso gonane naye, timwesenso aledzere. Cholinga chathu tikufuna kusunga mbewu ya arare. Baibulo lina kuti zidachitika usiku wina, adamwesedwanso akulu awa. Atamwesedwa, Baibulo lina kuti adaledzeranso kwambiri, osadziwa pamene agona. Osadziwa pamene adzuka, mpakana adagonana naye mwana wang'ono. Baibulo linena kuti ana onse awiri aja adakhala oyembekezera ndipo adabala. Nde ndimadzifufudza ine, mowa ngoyipa. Muli bwanji nonse amene mumaledzera? Loti amwesedwa kachasu, nzeru zonse kutheratu. Mudziwa ukaledzera pa umunthu umachoka. Tili limodzi ana Mulungu. Tikamanena kuti uyu ndi munthu, mumakhala zinthu zingapo zompangisa kuti ndi munthu, and zimenezo zikachoka munthu amakhala kuti palibepo. Namba 1, mantha akamchokera munthu, umunthu umachoka. Mundimva ka? Dziko langa, dziko langa ngati ikuonongeka, anthu mantha alibe pa Mulungu, mantha alibe pochita zinthu, alibe mantha. Zotsatira zake umunthu, chikhalidwe chenicheni chasokonekera. Cha namba 2, manyazi. Akangosowa manyazi munthu, umunthu wachokamo. Umunthu umene udayika Mulungu mchifanizo chomachoka. Namba 1, uzikhala mmantha. Namba 2, uzikhala mmanyazi. Anthu akuyenda mbulanda munsewumu, manyazi alibe, umunthu wachoka. Awa amene akungovuliranawa, manyazi alibe, umunthu wachoka. Kugonana ndi atate wako, manyazi alibe, umunthu wachoka. Namba 3, nzeru. Zikaperewera nzeru, anthu amanena kuti ngopenga, and machitidwe ako amakhala ombwambwana. Namba 4, chikondi. Zikasowa zinayi zipirifa, munthu palibe. Mundimva ka? Chikondi chikasowa, nzeru zikasowa, mantha akasowa, manyazi akasowa, munthu palibepo. Chabwera chibandubandu, chabwera chinyamanyama, chabwera chidogidogi, chabwera ching'ombeng'ombe. Mundimva ka? Mwa ng'ombe mulibe mantha, mwa ng'ombe mulibe manyazi, mwa ng'ombe mulibemo chikondi. Umabwera po tonde tonde, umabwera pa chiweto chiweto. Kuti ku dziko langa mzimu umene wadzadza kwambiri, umunthu wo wachokamo. Why? Zinthu 4 palibe. Mundimva mwana Mulungu? Tikati uyu ndi munthuyu, mwa iye mukupezeka zinthu zinayi. Amaopa Mulungu, amaganiza, amaopa, ali mantha, amaopa ichi nchamwini, ali mantha pa Yawe, umunthu ulimo, ali mantha. Chachiwiri, manyazi amangwira, sangaende maliseche, manyazi amangwira. Ndekuti pamenepo pali munthu amakhala wanzeru, amachita molingalira, nzeru zolingalira ali nazo, ali ndi chikondi. Ameneyo ndiye munthu. Zikasoweka zinayi, munthu palibe. Umabwera pa ofisifisi. Ukasowa chikondi, ukasowa nzeru, ukasowa manyazi, and ukasowa mantha, umachoka pa munthu, umabwera pa fisifisi, pa chirombo chirombo. Haleluya! Ndi angati ndikulankhula nawo zinthu 4 alibe? Alibe zinthu 4. Sakonda, nzeru mulibemo, manyazi alibe, mantha alibe, chiweto. Ambuye atithandize. Malodza achitika, malodzawa achitika. Ana akaza kumwesa bambo awo, malodza akuchitika. Atamwesa bambo awo kachasu, atamwesa bambo awo vinyu, madalaja mantha kusowa, umunthu udachoka. Zotsatira zake akuti sankadziwa kugona pano, sankadziwa kuti akudzuka pano. Mowa ngoyipa. Tikamanena pano, ayi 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 ayi, tamverani, madalawo adagonana ndi ana awo kachasu. Mukamati abasi ndikupita kumene ndichose matsire, mufuna kuti munthu uchoke, palibe dzakumwa dzina koma zimenezi basi. Believer, mwina sundikonda lero, koma sindikusamala, ndifuna moyo wako upulumutsidwe, ukhale munthu akhalidwe, ukhale munthu akhalidwe, udzichita molongosoka. Mawu omambwambwanisa, mawu omampangisa wina kupenga. Tikumonera lota kugona ndi ana ake, kuledzera, kuledzera. Awa ndi malodzawa. Bambo gonana ndi mwana wake, malodzawa. Mwana kutukwana bambo ake ombereka, malodzawa. Zochitika maofesi muli malodza, zikuchitika maministry muzinazi, malodza. Zikuchitika zopanda pake, malodza, malodza, malodza. Haleluya! Mwana wamkulu adaganiza mombwambwano, munthu danchoka, sikuti akadasowa, akadapezeka. Malodza adachitika. Ndimafuna ndilize khwerere ku dziko langa. Malodza awanso akuchitika, zikuchitika izi. Ena afika pogonana ndi ana awo. Zona mwana wanuyu, malodza adzadza ku Afirika. Wina kugonana ndi mwana wa auntie ake, malodza. Believer, usanditsutse, usanditsutse. Akugonana anthu pachisuweni. Kodi azimayi imene achulukira ku dziko kuno, mukamagonane ndi mwana wamphwanu? Mene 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 azibambo achulukiramo, mundidabwisa kwambiri. Mukamagonane nonse, mayi anu mmodzi, kugonana, malodza. Ziwanda zikalowa, umunthu ukachoka, nzeru palibe, mantha palibe. Akugonana sister ndi brother wake, malodza, malodza, malodza. Ndi mdzukulu wanu ameneyi, ndi mdzukulu wanu ameneyi, bwanji mukumvulira? Malodza. Amama, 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 amama wamkulukulu ngati inu, mukamagonane ndi mwana wang'ono ngati ameneyi, malodza, malodza, malodza. Uchitika wa malodza, sisidenera kukhala chonchi. Malodza, malodza, malodza. Zimene zikuchitika ntchalichi lero, malodza, malodza. Alaliki gonana ndi mayi wamvano, malodza. Ndi malodza, malodza, ndi malodza. Ambuye atithandize. Mochitika phada, maintercessor okhaokha gonana, malodza, malodza. Kumpingo samaletsa kukwatirana, bola mutati mukwatirana, abusa avomereza, ende akhoza kudalisa ukwati umenewo. Ambuye atithandize. Kuchitika malodza, mwana ndi bambo wake kugona pamodzi, malodza, malodza. Ndi angati amene agonana ndi atate awo, ndi atate awo? Malodza. Kugonana ndi atate wako, I'm a spiritual dad, mugonana, malodza, malodza, malodza. Ku dziko langa, malodza. Osamagonana ndi odzozedwa, malodza, malodza. Mukhoza kukwatirana ngati banjayo mulibe kale, chabwino, chabwino, mukhoza kukwatirana. Zotheka ndithu. Abusa akakwatirawo, amayi akukwatidwa ndi awo, ngati mabanja mulibe kale. Osati kuthesa mabanja mwachisawawo, ndikwatirane ndi awo odzozedwa. Ah, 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 ah. Ngati mamuna ake adamwalira, mkazi wake adamwalira, mukhoza kukwatirana, osati kumangogonana. Ndi malodza pamaso muno. Mondimva kaya? Kuchitika malodza ku dziko kuno, kuchitika phada ku dziko kuno, kukuchitika dzoyipa ku dziko kuno, kukuchitika dzonyansa ku dziko kuno, malodza. Anthu agonana opemphera, malodza. Lori gonana ndi anaki, malodza, malodza. And zotsatira, mwana Mulungu tamvera, adabereka mbewu. Amowabu ndi Aamoni ndi amene adazunza kwambiri Israeli. Kuti kugwelewo ndimene kutsogoloku mudzapeza Aamoni, Amowabu ndi amene akuzunza, pali kulimbana, pali kulumana ndi Aisraeli. Adachoka kuti Aamoni ndi Amowabu awa, malodzawo, malodza ake ndi amenewo, zidachokera pamenepo. Malodza, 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 udzikana, udzikana. Wina kakufunsira kana malodza, vomereza ukwati, mukhoza kwatirana osati phada. Bwanji tisiyane pamenepa? Tikumane madzulo ano ku overnight. Amene muli kuno South Africa, Joburg, fire, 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 fire! Atate, dziko lathu kukuchitika malodza, kukuchitika malodza. Tithandizeni tisakhale ngati ana a Loti. Tithandizeni tisakhale ngati Lodzi, kuledzera, kumbwambwana malodza. Mdzina la Yesu, era mtima tiyankhe kuti amen and amen.